Bono abantu babere gati yabo mokonyi bw'omworokio omonene bw'esukuru y'oboroso yariamo amo n'omogendi epigipigi oyo otaramanyikana goikera boniga nigo BASIRIA AMAGIMA abo emambi yarera ase epara enene ekorwa mogonga gochia Kenyanya ebunge yabo machoge burabwo ase kaunti ya Kisii. Murikito Dominic Onderi na roboti rwa senchera y'oboikerano. Abantu babere gati yabo mokonyi bw'omworokio omonene bw'esukuru y'oboroso yariamo ase erita Pascal yakemunto amo n'omogendi bw'epigipigi oigo ikabono otaramanyikana BASIRIA AMAGIMA abo emaiga y'omobasokano bw'epara kubabweterania ensemo y'omobeera epara enene korwa mogongo gochia Kenyanya ebunge ya machoge barabwo ekaunti ya Kisii. Tigari echi chiari kobinyokana ibere chiari engamo kiari goike ng'angu afate kienge yanyora omongwana obw'epigipigi niga abogoretie omosubati enge madam omoikera kara okaboko kwa mungwano na basinyugutama negari eri yasinyugo control esengite yenge speed enene abamutumire mungwano ori era bw'epigipigi na wakwera ari ne madam ino yabogoribu eyaikire nyagitari tegeti ko badmitted nero yasirire okonyanga abachare kumnyaka mna rere chare kumnyaka ni asenge bomnyoke baikere line bona ri banyora no bw'epigipigi na rakosoko boko kwae ari batuomana Omworokio omonene bw'esukuru y'oboroso yariamo nigo boigo enekio omobasokano oyo ase boigo aborokia bande baichanire gosira kwoya omobo. This morning ne tuanyora mangana yo moichano nga madam Pascalia ke muntu cage otonyorire iga tonyora sekerare ngenchera goja se skuru onyora Omobasokano ali angene skuru ya ali Omobeera rogoro niga batu omune gari nigo tu amanyigu nga niga basira mono uri mobwate bw'epigipigi ori ore kogendia epigipigi ono intubune skuru abali muna abana nigo to gotuma magomba itabene gujia se family ya madam yo yarenge mambige kare twekire skuru toteneine geita iga tokona gokwana ne madam wende twareterwe simi tokobori guna mumanye to muntu okoroku Pascalia ke muntu kechi twateba eno mwalimu ito gaiga twamubori na kiere litangani totaramweresa elinde liato erese na inkiako morigeri otoe simi twakwana twamanya konyara togotebi gunga pole sana amepata achari paraparani nanyora abantu bagontebi mwalimu mino umire matabu ndekero nachiko ikaroro nanyora no monterebo bwikororo muntu bw'epigipigi oyo mobweoba onkoba mpaka naikanya gitari nanyora usirire garimi NIGO ya matende yonsi itararo mwanchiobo yuyoro mogende bw'epigipigi yasabire gotare nkindi nyagitari neyo gembo erikomanya gosinya gosira no yomobo ase boiga bagende chipigipigi bamochiri abagende ba matatu ase ogotabasika ekere barase para nari gosaba abandi bonsi abantu bamwe basoka koruka omusubati okotebekana okosomiriamo no mumura bw'epigipigi mutaramanya asibaberete accident yabeire Omobeera aki nabo mogofuatiria nonyengo chimocha limumanyenga abantu abaiga n'abantu baino banyora accident ase Omobeera asense amuyete ya boda abanyagari ngotumisa bale kibagotumisira umunyagari gagocha wabateki oyo mwaba senjonje mbwate gari enke onsuguma gochia Kenya igonche ngwana tagotarero mutaro emetintarere para igoro abagende chipigipigi boiga basabire kwerenda ekere barasi chipara ase bono basabira barayikorigereria epare igakorwa mogonga gochia Kenyanya abana boda baminto ntuanja togoitu tokoera abarayi batorora ng'aki bagotobeka ekine gento gia kabere kia gatatu neke tara ne element ya iri lakini fure tego tanga nga totuomu torendu pare ntutumaya kwerenda tobeke reflector tobeke element na anda mabati ye stage abachamani ba mintanda onsi esore ka bana boda ba amabati munabona yo kunsa igo kuri stage ya tobori tabwati bati igota konyane ba minto togosaba omogambi obadia agatorore pare yabo tokire bobe epare yetakire tichu none bitongo bire binge okotema gwebu nancho muntu bebibi gochugwa yapa gochia kwanyoranga mume none ga yosepiga bimwa cause accident maiga yemebasokano komenta kana basama tukabwango iga na magima mangi gosirigwa niga abantu bonsi banyariko bagosobanya ko maisa chipare chikere bagutumika chipare chiga eriko kene nemebasokane menge na magima mangi gosirigwa asebono bo tukibwa chakere kumanya nkero mu basokano yokorekana na magima gosirigwa saya iga kuripoti gutsenkiao namba ya Soko TV kuruga igase Kenya Omobeera kyotoka egodeba kimonge bunge machoga barabwe county ya Kisii Literani Dominic Onderi Nyabuto.